Lama. Mising réngama, Longko kérokké gotona:la, odokké silo. Longko sin bonnam kabomto. Longko sé bonnamla silo. Gípak gíkang, kapíyé réngama. Ongkolai magap bitokoi patang molo si kowo si tatjon kowo kumo pagel. Matgo matgo du. Olomang tolomang dépoi yeng. Hello guys, appíngém kumríksudung, Sodiya dokké Buro Libopé, éddíko ngolukké Mising tani duji, appílopé kumríksudung. Ngok sé Danger Viral Video A to Z channel sokké. Guys, nolu thumbnail dém ka:la, video dém ka:la, bujai dubopé, odokké okkom na luyébone, sé video sok bikoy dé mane, édé bíkké sé Anjali émnam koné dokké, buari dokké na, mélo konnong émangko ikumada, bíkké call recording viral video ko viral namé. Émpigéla ako supak tatdungku, ukum érangém ajon kowa oke bosuyang kowa bosindung émda. Édém mégéla milbong ma mégéla édé viral video kaya lukusudam kowa dokko dukkang émnam ngolu video do ka:padu. Odokké supak aipé social media viral dung. Odokké guys, sé number ém bila létak, modé duné taniyém sin luduna, dolung hok, okoloi daggom, okoloi dudaggom, sé video sém ka:la dumílo, édé amil dungné, némílo dém sékoi ka:begéji, sé number ém bila létak, appíngé phone koi bilang bí ukum ératopé, kobor ko bitok, odokké aipé bí ukum érangé kabla dung, madura dung, ajon kowa dém besira kapé usa ekun. Gaké tíné kowa dém. Bí ayato bí ukum érang poriyal gílatuku, gílatuku émna. Kumna kumna video so lutung. Odokké okoloi dudaggom Bible la gílatoku, gílangkula ukum ko bomna totoku, ai kambopé, kowa dém usatoku, kowa dém asina ukumane. Kapé no dém mobin kowa dém mapak gíla dula dém. Émpila Bible la gílatoku, nok attayo, nok ukum érangé, nok gurumang, nok milbong sin gílatoku émdung. Émpila ai kangkanopé gílalangkula ukum ko bomna totoku, arí sin gíla, kowa dém musu musu toku, aipé porai toku. Odokké ngolu no okkom na lubiyé. Odokké guys, aru sé number ém bila létak, sé number sém nolu appíngé puna puni jogajog koi bilang, okoloi sékoi ka:bek daggom. Appíngé ukum érangé kobor ko bibilangku émna, bulu érangé ludung, émpila nolu appíngé puna puni la kobor ko bibilangku. Odokké guys, video sém bojerungko share tok, bojerungko share tok, okko kolai débí dopé, sékoi ka:bek dopé, sékoi ka:bek la puna puni bila dopé. Odokké guys, like líktok, comment líktok, bojerungko share líktok, share nam dém mane mayoi bong. Odokké guys, subscribe líktok, all button sin dobai líktok. Odokké guys, lodípé sémpé anu anu video ngém nolukolo pa:la dula dopé, aru nolum bila dula dopé, akirbad ko bitok, ai kambopé. Odokké guys, bík Longkoké viral video ngo dém, call recording viral video ngo dém, ka:pak photo anjo ko. Odokké guys, ngo aiman agom ludaggom, ngo main su bilang dé guys, odokké ainé comment ko pak bilang, siloké sé video so. Kabo kabo nokko kabo mango. Bukto kabo kang émdak baru né bukto rai mang okso rai émdak. No mélo asom lobor ko nagi nek sal dungom nan antu to bone. Hokké gaspai bonoria. Ko loro. Ali dago hokké gaspai. Hello. Luto. Na to lobor ko nagi nek sal dungom na antu to num do na. Édémpé to antu né lobor mago né. Buyi busa né kape pine durang mani. Kinma ngo. Kinman. Ini tako angko kora sob dura mundo noi.